Día 18 de septiembre del 2025. Estamos a escasos 3 días del recordatorio de sonido de trompetas en el séptimo mes en el calendario hebreo. También habrá día de expiación y también habrá recordatorio de la semana de los tabernáculos que daría inicio el 15 hasta el día 21, 7 días de recordatorio de la celebración de esta semana. Estoy haciendo este video porque esto es algo muy importante a tomar en cuenta. Quizás, si el Señor lo permite, hará coincidir en una de las trompetas de que habla el libro de Apocalipsis, gloria al Señor, queriendo esto decir que estaría por ocurrir algún evento o eventos, conforme a lo que está escrito en los evangelios, epístolas y el libro de Revelaciones. El día señalado, o el que estamos mencionando, también se estará haciendo un video, por cuanto según las estimaciones, los cálculos hechos, lógicamente con algunos errores humanos. Por eso dice la escritura que el día y la hora nadie sabe, por cuántos calendarios existen algunos. El gregoriano, que es el que rige al menos acá en el continente americano, ese ya se pasó con 25 años. Este sexto milenio está pronto a terminar, restándole a la humanidad 3 años y medio más 3 días. Gloria al Señor. Esté atento, esté vigilante, esté pendiente de lo que pasa alrededor del mundo, en su país, en la congregación, en su familia. Ore mucho, escudriñe la palabra, comparta y nos estaremos viendo en el próximo video.